Kia ora mai anō rā, kua pānuitia mai e te Minita i ngā take pūtea e Bill English tana tahua pūtea tuawhā. Nā, kei te tū takarerewā mai a Irena Smith me ngā taipitopito matua o te tahua pūtea nei. A tēnā Scotty, ko te tahua pūtea korekore tēnei, nō reira kāore he pūtea hou. Heoi tērā ētahi maramara kai mā te Māori. 10 miriona tāra ka whakapaua i roto i ngā tau e whā hei whakatū i ngā turanga āpiha Māori 1,000. Neke atu i te 76 miriona tāra ka tukuna ki te mātauranga Māori. E waru me te haurua miriona o tērā pūtea hei whakapiki ake i te tokomaha o ngā tauira Māori e puta ana i ngā pae mātauranga o te motu. E 2 miriona ka whāngaihia atu ki te puna pūtea o Mā Te Reo hei whakawhanake i ētahi kaupapa reo Māori. Nō reira, i te āhua nei, Scotty, ko te mātauranga Māori te kaiwhiwhi nui. Tika tonu tēnā Irena, tēnā rā.